¿Cómo serían los sonidos de Slash con un gangoso? ¿Entendés? Que te tiren el 1 y en vez de que decir sí, que diga. Es toda tuya, es toda tuya. ¿Entendés? Sí. ¿Entendés? Claro, pero no. Pero no. Claro, así. Para, tiremos una. ¿Qué número? Tiremos un número. Dame alimento. Ñaño, ñaño. Bueno, también juega. Va, pero, juega. pero puede jugar. Pero que sea general, ¿no? Comienza a jugar ya. Ñaño, ñaña. Hermoso, me encanta. Por ahí es muy cordobés, por ahí arrastra. Rozando la cancelación. Arrastra un poco. No, pero un saludo a toda la gente de Gangosa que está al otro lado, que nos ve, que nos encanta.